Jampuijala RD block bai khopjak Rangkhol parani takhuk Lalnglian Rangkhol, 45 omor bwsa khorokthamno twiwi nukhungni jwngjalo kwlaijak. Nok kising misik nukhungo rang puisa kwrwini bai swnamwi manya nok huk. Tei koktwma thumnairokno ringwi sawi khwnarwkha, haphangni thani kisaswk de sepsak mano hwnwi sawi khwnarwkha. Tei omono karwi bo Khumpui Academy English Medium rwngnogo bwsa khorokthamno phiri pori rwui de mano hwnwi kok kwcharkha TTAADC haphangni thani. Tei Tripura hasteni Tiprasarok tomungno khairogwi chubana muchungwi tongkhe o GPay number o chubawi mano, 9366703467. Mani bagwi ko ani nokni ba aswk hamya chubanani kisa misa ko mande mano hai ang sanni ta ani huk khainai ba ko tabuk ko channi bo ko ration no se tongo ani chanani tamoni bagwi aswk kosto wngmani ani cherai rok bo school pori maya wngkha. School ni bo ko Khumpui school bo bwkrang khe maya tongo. Kanang mang se school rok bo man tongo tabuk. Taklai ta member, chairman no koi decision rok bo, bo bai yuk yuk khai khang khe kanang mang se mano. Bwkrang khe uko huk khainai rok hwnkhe aswk uko jai khaiya ba bwkrang ni uko cherai no bo pori maya wngkha ta. Nok le tamo wngmani nini? Ani nok ni hwnkhe akhe ni uko CPM phuru uko sorkar le manmani ongo manphano uko balok kha ba omo bai kha ta bo, kwlai kha ta. Watwi kwlai o? Watwi kwlai ma tongmani bwswk balok? Omo le balok kha, balok ni bagwi se uko nok bo khichik wng kha ta. Hwnkhe watwi kwlai kha hwnkhe nwng tamo khe tongo? Watwi kwlai phano ko hai tong kha ta, tam khai sinai ba. Watwi rok kwlai phano ma tong kha ta. Samung khe tamo rok khai? Ani hwnkhe ko huk rok khaio. Omoni bagwi no se ani cherai rok bo school rok Khumpui khoroktham tongo, khoroksa. Bo class o pori paikha? Bo le school se pori wngkha. School pori ri maya. Masa le, rang ri kwrwi bagwi. Masa le pori ba, masa hwnkhe ko bwrwi wngo, bo hwnkhe ko Kongrai ko medium school poriya, hwnkhe bono se ko lun hai sunini kwbangma ba boino ko cherai no pori maya wngkha ta. Bo class o pori khe bwrwi le? Bwrwi hwnkhe ko class 7 poriya. To tabuk tei rok ma pori liya to na? Khoroksa no mane choli ri rang tongmani bagwi tei rok no pori ri ma liya. Omoni bagwi bo ko ani nok ni bo ko khai maya wngkha ta, omoni bagwi ko. Tangnai nok da swnamnai tei bwsa rok da pori rinai. Kuluk ri maya wng tongo. Kuluk maya wngkha ko tamni mai rok bang pai tongo hwnkhe. Hajira bo masa 500 teka ni mai mini somoi hwnkhe watwi jora hwnkhe mai se maliya hwnkhe le. Hwnkhe oko hajira rok thangwi maya hwnkhe mai se masa ya na. Omono ration kwlok ya ba. Tini le hajira rok thangkha? Tini le thangliya oko ration thango. Surong bro bang phaimani ta. Rang khe baham bo hakhe nwng tugo. Omo da. Ration ang khe ko free se mano ang khe ko se free mano. Rang nangya kintu bara, bara le oro chalmani bara re nango, 30 teka rok nango bini bayar thangani. Hwnkhe norokni amchaini MLA, MLA, MDC rok kwrwi tong? MLA, MDC le tongo, ko ani MLA ko Bisit Koloi tongo. Tai ko tai Katal ko Suraj bo tongo. Mo bai sob somoi ang ko meeting thang phuru bo ang malaiya, ang malai male. Bongolo kok rok no sa. Omo le ko WhatsApp tei bo ko MLA rok rohor kha. WhatsApp tei rohormani kuno ko information rwya kho bo. Nai phaiya kho. To tabuk nini pokhe tei kwcharmung tamo tongo? Ang kwcharmung hwnkhe waisa le nai phai di ko kisa ang chuba di hinmani te bo chuba kha hwnkhe kisa ang omo simi ya lukurokno bo ang sanni kisa misa phano ko chuba kha hwnkhe kisa le ko ani nok le ham de hamno omo hai ta. Hwnkhe abo bo kami kwlai omo? Obo hwnkhe ko Kila Barma kwlai, kintu Kila Barma VC kwlai ta, VC ko ponchayat ani para hwnkhe ko se Kongrai para hin ta. Kongrai. Rangkhol Kongrai para. Omo kami. Chamri da phai o jaga. Chamri ya ani para. Hwnkhe Mane Gangrai Para na? Gangrai Para. Ani bumung khe? Ani bumung khe Laldinglian Rangkhol. Norokni block khe? Ani block ni hwnkhe ko Jampuijola. Jampuijola. Sipahijola under kwlaikha. Nini bwsa khorok bwswk tong? Tinjon, masa hwnkhe oro thango ta, yang thango. Khoroktham. Tini logi ni bo tongo hani? Ani logi tongo. Ni logi khe tam samung da khlai tongo? Ani logi hwnkhe ko tabuk huk thango, huk khaiya bo. Huk khaikha nang? Huk rok khai se chai tongkha na? Huk khaimani bagwi no ko saimaliya, sikul rok bo kana hwnkhe master rok bo sankha ko ta, Khumpui sikul rok porinani ko form rwdi sao hwnkhe bono bo rang baksa hwnkhe rang sano sao hwnkhe baksa hwnkhe oro se sido omo hwnkhe ko tamni ko form nang ba Khumpui school ba bikho ang khe sai simaliya hwnkhe ko huk rok tan nong khe le kanang mang se pori yak sao borok samni ta ang le saya borok bikhra borok ni ang khe pori simaya. Ko ADC ko Khumpui school ong mani Khumpui school phan bikhra ang khe pori simaya kanang mang se cycle kwbangma ko motor bai se thango sao motor bai cycle gari bai. Bono se pori reo hwnkhe sorkar tam sorkar wngkha bo se. Norok hai borok rok no. ADC o ko ani borok hai omo hai bikhra no kisa phan chubakha hwnkhe chakhumu hinwi ta omo no. Abo nini kwchangma. O ko tabuk MDC ko tongjak tamni ko tabuk Ronel bo tongo bo bo nukthung omo hai ta. CM khlaijak, tabuk bo nukthung bo, hwnkhe bikhra nok, tabuk kwtal ba, kwtal ong, bachamani ba, bo kisa naithung, mai ta. Wansuk, nini nok huk no, mane visit khai tei khe. Visit khai ya phano ko bikhra ni bagwi school ko hap thung ang sini ya, boino bo kwbangma tongnai ta, ajam hai bikhra rok, bolmura tongnai rok. School paiya, pori maya, bono bo help khai thung, mohai ta. Wansuk mani ang simi ya do, boino help khai thung, mohai ta. Hambai.